Ipis berem tangba botang sisa. Bororok khlaimani abotui sugya samurokno khlaina kokrui. Abongkha manakmani samungse. Abahai khlaiaoi aborokno se pohoro tubudi. Rum berem chidok botang sisini simi sisar. Takugrok ang norno sajao norok phwrungjagui manmani abahai phwringyaoi kaglai phuilai khlairinai borokni bwkha sabainai omutui borok bai huske tongdi borok bai ta tongdi omutui khlainarok sini subrai khistoni samung khlaia borok bohokni samungse tango borok ko kaham sawoi ko kutui sawoi borok kosangrokno lama kororiwo kaisa jon berem tangbrui botang tangsa khajani takhurok bebak pholano poito taklaidi tamokhe pholarok abo kaitoni aronida potali naidi tamni hinba diari phatra kabangma sangsar ganangui okhorka kwthar elambak singno sawo phurungmung hamyarokno sugya samurokno pohoro tubudi hinui chanai naidi hinui sawo bible bai gothokjagya seri senaya hinkhe sing bahaike saimannai bobo kaitoni aroni bobo ba soitani tiniu bisikse katsui bible bai gothogya phurungmung bangsukha aborokno golgota hatai jora tlanglak kwchar majaro se bathagriwi toninai 21 June 2018 ni salo phungni kaitham phasingo aroni diarjik makhang kising borok khoroksa bai malayo abo sollaimani hinke katsei o photo tongnai seraino kosolhai omahai photo bazarago net dogo kwbangma tongo borok abono jisu hinui wansogui nalaikha wansogui nadiba o joto swnamnaisano sugya yakbai swnamui de manno ardek khlaimanno ihi manglak jisu o sangsaro borokngui phaifuru bisik borok bai nukjakha boni sagirok bobai hopung sapung tongkha khoroksa bode wansogleiana boni mangpilino art khlaioi khateoi nariknani hinui subrai jisuni swkangni baksa borokni mangpili se srai tong hinkhe boni tamni kuri ongkhana khajani bairok kaitono abono elao khlailia khlaigelak tinio jisuni mangpili soisonyo tongkhe katsei murti puja khlaijagui tongkhamu sini kaitono sungsani materok bai baksakhe nugui tongkhamu muslim rok sini slaise kusugo tongkhamu hayade aboni bagui abo te kaisa jisu se kaini kurin berem chisa butang kaibrio sijak tongo singnoroni thani pirma o jisuno kari khoroksa sukphano te kaisa jisuno pir phaike norok bono kaham keno hamalogui tongo phia norok sini yaktui manmani o pholabai o kothoma kahamno kari te kaisa pholabai te kaisa kothomano yasago oro srai ke sao te kaisa jisu se hinei shaitan bo pohorni swari haike nugjagui mano kaini kurin berem sisa butang sibrui abo wana masingsa samungya shaitan bo pohorni swari haike sakno molphilei mano shaitani joto samungse kaitini samungno kebengnani bible ni phataro tlangnani thigo mahaino bisi 2013 borok kaini hamungsini ekogrijakha te kaisa jisu bai yene hi biri sajahani sokan yagari yene bihu te kaisa hinkhe yehelu kehelu yahera bible ni phatrobo tebo kaini kok abobo meaning kri kok tamo ongnai omutuirokni sijak tongo phunukjakmani berem neisini butang sisarni simi sisukujora khi một bài kênh đấy nâng ô tùy nhớ được khi với những mà nó nâng sẽ phải sẽ phải tùy những người đó nâng đi ông mà chỉ xuân thích cái thật nâng mùi chụp lại kẹp lệ ở đây chụp tam sát nó là mùi chụp lại lấy những ông nó là những cái phật sự ra mà đi asum sọc sekat ra mà đi thôi ông cái tal samai tăng ra mà đi thôi nâng đi nó là mùi chụp lại ya pro putih nâng mông sasek tùy pha nâng cả jus pha nâng cả mùi chụp lại tam này chỉ xuân thích cái mông sasek sao biscuit pha nó bread pha nó bai pha nó mùi chụp lại ông mà ani bagi sekat ra mà đi adi tuino jisuni thui hinui sing ningi de manba tuino jisuni thui hinui sing ningi manya jefro maisao afro kabangma muino tongo aro mui hanbo tongnai sing abono jisuni bahan hinui chaimanya jefro sing kaile bari osao bazarago sao abono ani bagui sakhakjakmani jisuni thui te bahan hinui chaimanya bisikse kirima singsa phirimung bisikse wana ma singsa phirimung
Asike de helengsa ongkhana subrani panda Bible ni phatro thangai phwringlang omahai phwringmung motharogo ongoi tongkhe Almighty God by ama kaitoni dorokar se nangya sing salbrum brum subrai sini bagui thimani no muituma khlaitai phia abo subrani pandani bisingti muitu khlaimani kogya salbrum brum muitu khlaimani bai subrani panda abo thanchaya joto jagao kuthumui samani abo subrani pandaya Sijak tongo 1 Korin 11 ni 20 ni simi 22 norok kuthum laifuru samani abo subrani pandaya srai srai sao norok kuthum laifuru samani abo subrani pandaya je kono jaga kuthum keno subrani panda ongya tamni hinba norok salaifuru jotono haino jani jani salayo hake baksa ok khui lengo baksa ke phegi tongo sana ningnakhe norokni sakni nok hok kurida norok ba kaitini mothano samung nangya khlaima klaya de kurirokno lasirima klaya de aboni bagino ang norokno tamo sanai ang norokno kaham de hinnai ihi ang norokno kaham hinja Kathar elambago srai srai ke sao subrani panda je kono jora je kono jagao sing khlaimaya abo ereng ya sing subrani panda khlaimani abo ereng ya abo belai ke serious abo ning ang dagima bai khlaijakmaya abo subrai dagiba bai se khlaijago sijak tongo 1 Korin 11 ni 23 ang norokno phurungui kalangmani abo ang subrani aroni manmani se subrani panda poito khlainerok thumsake kuthumlai khlaijaknai se abono saknangya hinke majara se tongo 1 Korin 11 ni 29 30 tamni hinba khoroksa phano subrani bahan bobotui tamo siawoi aruti no sakhe akhuribo ningkhebo o samabai ningmabai sakno majara khiklaima klayo aboni bagino noroni bere kabang mano hamya klayo phan koribo ongo baksa kheba thikya khajani takhokte bohuksong saimandi te bujidi subrani panda abo belai khe serious se abo ereng ya ahaino ereng joto jagao maisa phuru ningphurle subrani panda khlaimanya nogo maisa mani abo poito khlainerok subrani panda khlainani hinei kuthum laimaniya subrani panda saksaisono khlaimannai omahai pandaya nogo maisa mani abo ok khujagei samani ok sopungnani bagui samani se sijak tongo 1 Korin 11 ni 34 khoroksa sikphano ok khujakhe bo nogono chathung hake norok kuthum laifuru kaitor bai bosthumjak lak tei kok tongmarokno ang phai saphayano aro blessings healing aro abab kriza khamari karo ne jepro weak feel khayo jisun tik thani jepro ne kebel feel khayo jisuni bahal sakak jama sini musadi dara nogo tongoi nai tongai rok norok bahaino nong yago tamtong tomon tui hanungke abono jisun tui hini muitu khaidi tomono mai ba biski jaspano jisuni bahan ni norok muitu khaidi hallelujah soro sak khaina quick paithago okokno muitu manernai jisu ning chakri mannani bagui thipaya ning ganang ongnani bagui thipaya bo nini ani bagui nini somsokno nakarna bagui se thipayo omhai phurungmung nono paralyze khlai bathagri toninai ning golgot hojora sose sogui gelak khajani bairok hamya wansokjakna mungsa korui sakno wansogui naikhe kaitor bai busthumjaknani nangya Sing kaisa marilai asike tolao kulukha gospel no entertainment te rang bahai ongnai fundraise namui tonikha abo kathang mothani maria kuthui mothani bahai manamse khoroksa khornui songhor eba pastani bohok sopungjaknaiya kotoma kahamle pise pilai liya fundraise bahai ongnai abono simise pilai tonglai siwo ganja bario samung tanglai fundraise khlailayo cricket thinglai football thinglai abode mothani samung boroni tomungno maniba omhai onglang yangkheba motha kaklayo tala lagoglayo ama kaitor bo phayo kaplaisa kaitor bo phayo saideman baksake laise thangka khelani thimse Bible ni verse 1 Korin 10 ni 31 hake norok musasik samung khlaipano saphano ningphano norok bebak samung kaitor lobjana thike khlaidi o Bible verse ni context tamo saideman sabono saitongkha tamni bagi saitongkha aw norok saimano haifano khunju kurui omhaino hinke ang bike chalok phrubo dugan de phrubo acting khlai phrubo sungsani rasa mungrasa phrubo o bars thepai manglak de khajani takhokte boksong norok Bible ni naithokno derarei tongo norokno kaitini kokno ereng tei saknangya khlaidiwo selarok tamosa khnanai di omhai khlaike borro kothomo tei gospel sanani sujog mano hini sao bisik jorotei fruitful ong abole saimanya phia
katijaknai kokle tongo khajani poito khlainarok obo kha nangjanai kok ya pia sak sak wansogui naijaknai kok se tinio sinthani borok bisikse kabangma tong haipano sing abono kothoma gahamni bagui kaitini kok bai chari tori logri mayani bagui sing tinio mahai lama korlai tonglaio khajani bairok norok situng bujithung hinise o video swnamjago kaitor norok jotono hamari khlaitung amen.